Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg. Ntawm no kuv Lis Hum yuav tshaj tawm lub moo tu siab no tuaj mus rau peb tsoom kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no. Tej zaum ib tsoom phooj ywg cov nyob rau saum YouTube thiab tsoom kwv tij sawv daws coob leej ntau tug, lawv kuj yeej yuav tshaj tawm lawm thiab, tab sis ntawm no yog kuv Lis Hum ntiag tug kws kuv yuav tau los mus tshaj tawm rau kuv tsoom phooj ywg kws nej tiv tam kuv Lis Hum kom nej ho nrog paub thiab nrog hnov. Nyob rau hnub vas thib 14 lub 3 hlis xyoo 2019 no, peb ib tug nom Hmoob nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob kws yog nyob rau lub teb chaws Nplog, nws kuj tau tag lub neej txoj sia, tau ncaim peb tsoom kwv tij Hmoob mus nyob rau sab yeeb ceeb lawm. Nws yog peb ib tug txiv zoo tiv thaiv peb txoj kev kws raug luag quab yuam caij tsuj. Nws tau pab peb Hmoob los lawm coob leej ntau tug. Yog li ntawd nws tus txiaj tus ntsig sawv daws yeej tseem tsiv cia rau saum lub nraub qaum thiab nco ntsoov. Tab sis tu siab hais tias zaum no nws ua txiv nws tau ncaim peb mus lawm, ntshe yuav tsis muaj ib leej txiv zoo li nws yuav los mus pab peb thiab yuav los mus ntses rau ntawd kom luag tsis txhob txhub muj tsis txom peb yam kws tsis tsaug kev tsis tsaug cai. Yog li ntawd peb tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj no nws tau tso peb tseg zaum no yog ib txoj kev tu siab thiab yog ib qho ntxhov siab kawg nkaus rau ntawm peb Hmoob txhua leej txhua tus. Yav dhau los hais txog nws cov tam neem siab nyob rau ntawm nws tus kheej tau pab lub teb lub chaw thiab los mus ua lub koob lub npe rau peb tsoom Hmoob tau coj thiab tau ris. Nws tau los mus ua ib tug xab pha heej xaj nyob rau khej lwaj taab xeev Huam Phas thiab ib tug xab ma xib heej xaj khej lwaj taab nyob rau khej Xais Nyab Npus Lis. Dhau li ntawd nws kuj los yog ib tug kam mab kas xum kas phab xab maim thib 8 thiab thib 9 ntawd. Dhau li qhov ntawd nws kuj yog ib tug hoos pab thas xum kas nias laus xeeb xaj. Yog li ntawd, zaum no nws tau tso lub ntiaj teb tseg ncaim peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws mus lawm, yog ib tug niam ib tug txiv kws tsim nuj thiab yog ib tug niam ib tug txiv kws muab lub hwj chim rau peb Hmoob ib txwm dhau los kom luag thiaj li txawj ntshai peb thiab luag thiaj li yuav saib peb tsim nuj. Tab sis hnub no nws tau tso lub ntiaj teb tseg thiab tso peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws tseg lawm yog ib txoj kev tu siab thiab ntxhov siab kawg nkaus. Yog li ntawd nws lub cev ntaj ntsug, tej tub tej ki tej kwv tej tij yuav coj los mus ua kab lig kev cai nyob rau ntawm lub zos Xum Xab Nub, moos Haj Xais Foos, nab qhos luam Vias Cas. Yog li ntawd sob lus no tshaj tawm tuaj mus rau kuv tsoom phooj ywg kws nej tiv tam kuv Lis Hum, kom nej ho nrog paub thiab hnov, es ho nrog hlub peb tsoom kwv tij Hmoob txoj kev tu siab zaum no. Dhau li no kuv yuav hais txog nws txoj kev zoo kws tau pab peb tsoom kwv tij Hmoob raws li qhov kuv pom thiab raws li qhov kuv tau ris nws tus txiaj tus ntsig. Vim nyob rau xyoo 2015 ntawd, peb tsoom kwv tij Hmoob nyob rau sab Nus Hais tau raug tsoom nom tswv xws li lub moos Mwj tau ua qee yam qhov tsis zoo rau peb tsoom kwv tij Hmoob, tau muab cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kws tau mus luaj teb, nom tswv lossis coob moos kuj cia li muab sawv daws ntes coj mus kaw yam tsis tsaws kev tsis tsaws cai. Yog li ntawd peb Hmoob kuj raug kev tsis ncaj ncees quab yuam rau peb kom peb tsis lub koob lub npe thiab peb tsis lub txim ntawd. Thaum peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws ntsib tej teeb meem kws nom tswv lossis tus coob moos moos Mwj ntawd tau ua tej txoj kev lossis tej hauj lwm tsis tsaws kev cai lossis saib peb Hmoob qaij lossis yog xub muaj tsim txom rau peb Hmoob. Peb mus luaj teb raws li txoj kev ua noj ua haus xwb, tab sis nom tswv caub moos Moos Muaj ho rov thab ham tuaj mus txhom cov kwv tij Hmoob coob leej ntau tug coj los mus kaw rau hauv lub tsev nkuaj nyob rau Moos Muaj thaum lub sij hawm xyoo 2015 ntawd. Yog li ntawd tsoom kwv tij thiaj li tau hu xov tooj thiab pab xam tuaj mus rau tus hlob Tooj Ntxawg Thoj no, nws kuj tau muab kev pab. Nws kuj hais tuaj mus rau tus niam laus Xaab Xaj kheem Vees Cas kom nws tso neeg tuaj mus daws tej teeb meem no. Yog li ntawd thaum ntawd thiaj li tau muaj tus niam laus Xaab Xaj kheem thiab tus thawj tswj tub rog nyob rau kheem Vees Cas Faiv Ntaj Lauj, nkawd thiaj li tuaj daws tej teeb meem no. Es peb tsoom Hmoob kws ntsib kev txom nyem raug txim raug kaw ntawd thiaj li tau txoj kev ncaj ncees. Tus raug txim los thiaj li tau tawm los, tus raug poob nyiaj los thiaj li dim qhov kev poob nyiaj dim lub txim. Yog li ntawd thaum dhau li ntawd, tsoom nom tswv kuj muab tus caub moos ntawd tshem tawm lawm thiab. Yog li ntawd, lub hauv paus tiag kws tsoom kwv tij Hmoob tau txoj kev kaj siab yog los ntawm tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj no ua tus los pab los daws. Vim nws tau hais rau kom nom tswv nyob rau kheem Vees Cas tuaj mus keb qhaim thiab daws tej teeb meem no tsis txhob pub kom tej nom tej tswv hauv moos los mus txhub muaj tsim txom ua tej yam tsis raug kev tsis raug cai thiab tsis ncaj ncees no rau tsoom kwv tij Hmoob. Yog li ntawd tsoom nom tswv nyob rau kheem Vees Cas thiaj li tau tuaj mus daws cov teeb meem ntawd, ces tsoom kwv tij Hmoob kws ntsib kev txom nyem tsis ncaj ncees ntawm cov nom tswv Moos Muaj tau muab lawv nplua nyiaj thiab tau muab lawv coj mus kaw ntawd, thiaj li tso tseg txoj kev kws txhom cov kwv tij Hmoob los mus kaw es nplua nyiaj ntawd, ces tsoom kwv tij Hmoob thiaj li tau txoj kev kaj siab thiab dim lub txim, twb vim yog los ntawm tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj no nws txoj kev pab thiab nws yog ib tug los mus hais rau cov nom tswv sawv daws kom tsis txhob ua tej yam tsis tsim nyog ua ntawd rau peb tsoom kwv tij Hmoob. Yog li ntawd kuv kuj tu siab kawg nkaus hais tias zaum no peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob rau qab teb qaum teb nyob rau lub ntiaj teb no kws yog peb tus ntshav Hmoob, sawv daws yuav nrog tu siab thiab nrog hlub tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj no, vim nws yog ib tug nom ib tug tswv nyob rau ntawm peb tsob Hmoob kom luag lwm haiv neeg los luag lwm leej lwm tus saib taus peb Hmoob. Yog li ntawd hnub no nws tau ncaim peb mus lawm kuj yog ib txoj kev tu siab thiab ntxhov siab kawg nkaus rau ntawm peb tsev neeg Hmoob. Ntshe peb yuav tsis muaj ib tug zoo niam zoo txiv li no los mus ntses peb Hmoob lub koob lub meej thiab yuav los mus pab daws peb tej teeb meem lawm. Yeej tshuav coob leej ntau tug cov nom Hmoob tab sis xuam coob ces yog cov nom kws lawv siv txoj kev txoj cai kom lawv tau nyiaj hli noj thiab lawv tau xab raws li lawv lub siab xav xwb. Lawv lub siab hlub lawv tsis los nrog daws tej teeb meem kws cov neeg txom nyem raug kev txhub muaj tsim txom ntawd. Yog ib leej tug twg ua nom ua tswv es xwj nquag los mus pab daws cov teeb meem kws raug luag caij tsuj ntawd ces cov nom tswv yuav muab nws tshem tawm lossis yog yuav tsis muab xab nce rau nws thoob thib li nws qhov xav yuav xav tau. Yog li ntawd peb tsoom nom tswv Hmoob kws tau los ua nom ua tswv nyob rau lub caij nyoog no los cov yuav los pab peb tsoom Hmoob yeej yog tsawg tsawg tug xwb. Yog li ntawd hnub no tus txiv hlob Tooj Ntxawg no nws yog ib tug kws nws yeej pab peb cov kwv tij Hmoob dim txoj kev txom nyem thiab dim lub thuv lub txim txoj kev nyuaj siab los mus kuv nco tau thiab kuv tseem niaj hnub khaws cia rau hauv lub siab hais tias nws yog ib tug siab dawb siab zoo. Nws tsis cais cuab tsis cais xeem, tab sis nws hais tias nws yog ib tug niam tus txiv zoo nyob rau ntawm peb tsev neeg Hmoob, hais txog ces nws cia li tuaj mus pab thiab tuaj mus nrog daws. Qhov no yog ib lub siab zoo siab hlub Hmoob, hais tias Hmoob yeej yog ib tsev neeg tiag tiag. Yog li ntawd hnub no tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj no nws yeej tau tso lub ntiaj teb no tseg lawm tiag tiag, ncaim peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws lawm tiag tiag es hais qhia rau ib tsoom phooj ywg thiab cov kwv tij neej tsa sawv daws kom ho nrog hlub tshua txog tus hlob Tooj Ntxawg Thoj no thiab nws tsev neeg kws tab tom raug kev nyuaj siab, txoj kev hlub kev tshua nyob rau ntawm tsev neeg Xeem Thoj lossis tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj no nws tsev neeg. Yog li ntawd ntawm kuv Lis Hum Suab Lus kuv tshaj tawm hnub no muaj li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom phooj ywg nej sawv daws yuav nrog hnov thiab nrog hlub tus txiv hlob Tooj Ntxawg Thoj nws txoj kev ncaim peb mus zaum no yuav tsis rov qab los lawm es peb yuav tsis muaj ib tug zoo niam zoo txiv kws yuav muab lub siab hlub loj loj li no rau peb lawm es tsis paub hais tias hnub twg lossis yog lub caij nyoog twg peb thiaj li yuav rov tshwm tau tej tug zoo niam zoo txiv li no los rau ntawm peb tsev neeg Hmoob peb ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd suab lus no los xaus li no, ua tsaug ntau.